cut. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ nir malä kɛ nhiam tekɛ nɛy tin kɔn ti liɛŋ kɛ thok nɛn ti naath kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn lɛr banɛ liŋ cɛ tha̱a̱ŋ ɛn ɣöö ca duel ɛn ti kumɛ Turkey thi̱n rɛy wecdiɛn kä Ankara ca jɛ ma̱a̱k kɛ ji̱ duaar. Ca lat ɣöö ca ram kɛl ca jɛ näk kä ca ram kɛl ca jɛ kɛp ɛ kumɛ Turkey rɛy wec in wi̱ni. Ban ji̱ kulɛ liŋ kɛ luɔtdɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak bä kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɛn ɣöö dee lɛri dee kɛn wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi dee wä ɛ wi̱i̱ nɛɛni diaal. Ca lat ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Turkey gɛk kä gua̱a̱th ɛn la duɔɔli kumɛ duɔlkɛ thi̱n kiɛ parliament. Wa parliament ɛmɔ mɛn la kiɛ duel ɛn la duɔɔli duɔlkɛ thi̱n rɛy wec kä Turkey kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈t ni Ankara. Ɛn gua̱a̱th dan la duɔɔli a duɔlkɛ thi̱n kiɛ parliament. Ca lat ɣöö jɛn cɛ tekɛ ram mi cikɛ mak ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ci wuni da̱ŋ rɛw ben kɛ thurbil, kä cu ram kɛl bɛ raar rɛy thurbil, kä cuɛ ŋɔc gua̱a̱th ɛn te duel thi̱n, gua̱a̱th ɛ da̱a̱n thieek kɛ polisni, cuɛ cu wä mar ɛn wi̱ni, kä cua ram kɛl kä kɛ cua cu kɛp ram da̱a̱n ci duel rɛy thurbil. Ram ɛn ci li̱w jɛ ram ɛn ci jɛ ɣɔn ɛn ɣöö derɛ kumɛ Turkey mak, ca lat ɣöö ɛn walɛ ɛ cäŋ mi ti kua̱r kumɛ rɛy dulä kiɛ tekɛ rɛy matdä. Ca lat ɣöö ɛ cäŋ mi ci kua̱r diaal ro̱diɛn dul kɛ jɛ kɛ ɣöö dee kɛ ruac kɛ ram mi la kuääriɛn rɛy wec kä Turkey. Ca lat ɣöö thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ jiɛc kiɛ mi ci lar ɣöö ɛ jɛn ram dan ci riɛk mi ci lat kɛn ti kɔn la ji̱ duaar. Thilɛ ram ci rɔɔdɛ jiɛc, ca lat nɔnɔ. Ca lat ɣöö thilɛ ram ci rɔɔdɛ jiɛc ɛn ɣöö tëëkɛ tet kä riɛk dan ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Ram dan ci ɣɔn ɣöö dee na dhɛr kɛ näk rɛy parliament kiɛ rɛy duël dan la duɔlɛ duɔl kɛ thi̱n kä Ankara kä Turkey. Ca lat ɣöö kɛn rɔɔdɛ lat. Kɛ ɣöö riɛk mɔ tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni kɛ jɛn Sunday. Ɛn jɛn ca lar ɣöö kɛn kɛ terrorist kiɛ kɛ naath ti la ji̱ duaar ti dɔ̱ŋ guic kɛ ɣöö dee kɛ kumɛ dee kɛn ɛ mak ka̱n duɔ̱ɔ̱pdɛ ka̱n ku lat ɛ gua̱a̱. Duundɛ ɣöö ci riɛk mi cɛ tuɔɔk walɛ rɛy wec kä Turkey, ca lat ɣöö ca nɛy da̱ŋ rɛw ti la polisni rɛy wec kä Turkey kä parliament, gua̱a̱th dan a thi̱n kɛ parliament, ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ca lat ɣöö buɔ̱ɔ̱tkiɛn ka thi̱n ka duel wal kɛn kɛn wal. Duundɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛn ci parliament ci kɛn ɛ mak kiɛ duel ɛn dan la duɔl ɛ a duɔl kɛ thi̱n rɛy wec kä Turkey. Ca lat ɣöö ram kɛl ɛmɔ ca jɛ näk kä ram kɛl ca jɛ kɛp ɛ kumɛ Turkey. Nɛmɛ ɛ jɛn dan yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn lɛr dan lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛn cäŋ walɛ rɛy wi̱i̱n tin kɔn tin go̱o̱l ce̱tkɛ mɛn ni Turkey. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn ku la cup gua̱n tin kɔn go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.